Aphrangsi media korte atum aphan choro pilo, je nelitum aphan kedamtang phokep ra hini angdeng Karbi Lo Charli Asong ningkan isi ameipi along nangkangvai pon pen Volongkom Aji Head Branch pen chenglok, Phuloni Head Branch, Churachandpur Head Branch lapen Narlongati Head Branch atum alanglitum nelitum aphan aning kangsam pen nelitum aphan nang welcome mate nelitum aphan nangkarcho pon apot aphrangsi alanglitum aphan la nelitum aphan nangkarcho pon thek apot chorolo. Lapen alanglitum sitame nelitum aphan ning kachethe do, je non ephrang kevangji kesung keboi along, Karbi akhei kesung keboi along nang-arjap pipo pu pensi alanglitum pini alanglitum ning kethe, halaso aning kethe kedokok ajoine nelitum aphan nangpahaidun pen pini alanglitum laso along lethot sitame nelitum aphan nangkarcho pon, alanglitum aning kethe dokok pusi nelitum sitame pini laso amei along nelitum nangvanglo lapen ning chingsamlo. Ante non la kejodun-e pen kachesong mate PGR VGR ahin pen laso abang nangtum aro pen kopisi nangtum mane isi asai dengponji PGR VGR along mate haladak chetodun pensi chesong pon rapet po ma mate koson ajar abang ma chala nangtum puji abang. PGR VGR a-issue ke hedi langdam pulote nelitum si pangcheng papranglo. Kedamtang akaprek a-case atum konane dharna dodamlo amat kevang ahut areng sodak pu ajoine pensi PGR VGR eviction nangji pu alam nangkeklang. Areng keso le bang case pu sitame areng keso ke Karbi. Sitame alanglitum doklip puvoiphit sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA Inglongpho office thengno nelitum kodak ajo anerlo kachesong ingtonte pin, haladak nelitum pini chesongsi pu un-e. Nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA Inglongpho chesongsi pu nang pu un-e. Nelitum si atomon kangthur, nelitum si laso amede kangthur je eviction nangji pu. Pini council pen chenglok dak thek reser intellectual atum, bureaucrats atum, alanglitum dak kachingvai along social organization, political parties do-an aphan hang-et pen isi a-decision kache-en, isi SOP latum kapaklang pen kebonai pen alanglitum pini high power committee meeting, committee halaso ateng pen alanglitum klembom dambom along nelitum sitame kodak do. Lasi halaso ateng pen officially klembom. Pini jakong thurphut ketharli phunphun lake kechokji kali. Apotsi alanglitum tharliji putame komane KSA pen lake tharli unji kali. Komane asong pen lake tharli unji kali. Komane Terang hem Timung hem asor atum le hadak ketharli dam unji kali. Lake government kachari atum, government ateng pen tharliji. Lasi laso ketharliji along nelitum sitame un-an ke government along support pidunji. Lapen non pini kachesong along haladak komatong kilit ponde nelitum thangna chinine. Nelitum asong isi thirklok asong bang kachesong alingle nelitum kedun tabraji kali. Nelitum asong ideology do, a-motive do. Haladak bang kachesong alongle nelitum kedun tabraji kali. Bang kandunle kandun tabraji kali. Lasi nelitum asong deng thir asong, nelitum asong thedung asong. Lasi nelitum charju sar chingvai sar pensi ajat ta klemji. Tangte non la adui ahoi Karbi Anglong so border kungkung sitame keche kebe aso atum nangkedokok mate ahem nangchikim atum aputhak nangtum ahin pen kopisi mane a-step ingkon sa. Aholo border pulote pini akimi alam kalilo. Border ke jut un-e pleng un-e alam si dokoklo. Pini Block 1, Block 2, Meghalaya punon. Pini Nagaland border punon. Langdamlo pulote kechokche ke langdam pulote emethang Karbi. Komane political advantage aphan nane Block 1, Block 2 alam sitame apor lo tangte alanglitum kopine matha voivoipo, pine keklemdet ta do. Lapen Nagaland border punon bang le nang encroach kali. Ilitum aka ahoklo, isi akhei along paphrangdun nangji pulote kacharli anat kedo nang kenangsot. Lasi education pulote kacharli anatlo. Lapen laso along ilitum patikuk dunji ba kehingno atovar damji pulote lake drugs lapen arta kave pen ove kachingki. Pu laso along ilitum Karbi akhei atum katikuk thepi. Nelitum tove sonson sitame Karbi Lo Charli Asong isi headquarter along, Diphu sonson along lakh isi sose ador keso amu kenep long. Pu ta kejor ta Karbi osomar, kecho ta Karbi osomar. Lasi nelitum pi apo atum aphan pungtung je laso kachephai along, laso drugs kecho kachephai along api apo atum sitame nang support do nangji, cooperation abang do nangji. Kali pulote nelitum KSA adet pen keklem et nangji. Api apo lapen society pensi nelitum aphan nangcherap nangji. Nelitum KSA dolo le pu amat nangchelang prong pu abang chokche de. Athe arong tin le KSA kedo et kali. Ahavar tin le KSA kedo et kali. Lasi kecho atum abangke, kejun atum abangke ahavar tin ta do, alongri tin along ta do. Lasi halaso along api apo atum chenglok kachelangdun asomar aphan. Konatsi dam, kon aporsi hem nangleji, konatsi dolo, kachihumri kri abang kedo kenangsot. Kali pulote pini ilitum matric kepass punon, higher secondary kepass punon, halaso percentage kekom, are ke kopi pulo pulote api apo atum kachelangdunde. Nelitum Karbi Lo Charli Asong on an bor-i ponpo. Sitame ahem kacheludamji ke amethang ahemsi cheludamji je nelitum le hondun klung thegi. Nelitum than pareji, nelitum education awareness piji. Sitame haladak api apo atum important pidun nangji. Lapen rong isi atmosphere kachihung, laso kacharli kachihung atmosphere abang pajap long nangji. Dak arong jongsi hor kejun chihung nak pulote hor kejun atmosphere si jap long. Dak arong jongsi nang drugs kecho jongsi chihung nak pulote drugs kecho si chihung long. Halaso along malo kekhangdunji pulote erong along thek reset atum, ariso ejang atum, haladak kemesen apor ahut kachingvai ahut, haladak akemesen atovarsi osomar aphan than pon pare pon nang. Kacharli anatsi chihung pon nang. Pini mobile game pathu adim ke football si pathu dam nangpo. Pini Mobile Legend pathu adim ke cricket si pathu pon nangpo. Hala lahai pensi ilitum physically, mentally, halaso abang active dopo, ilitum kacharli anat ta puan katikuk dam theklonglelo. Drugs kecho hor kejun apor kedam, mate halahai khela dula alongsi dampo, apor dampo. Halahai matha dam apor avelo. Sitame nangli rong isi pen inut banghini dokok pulote chi-un chi-un pu asonsi, lasonsi latum charne do. Lasi api apo atum nelitum KSA pen an ke bor-i ponlo, solo nanglitum rong pen ta api apo atum ke nam ke bor-idun nangji pusi choningri.